lle gan Price yng nghanol y caill, lledu'r chwarae allan i Matthew Jones. Williams, Tygad Mendes sy'n gadael i Matthew Jones, y basti mewn i Mendes ergyd tro cynta, drw Mike Jones y golwr. 20 munud ar y cloc, a mae'r tîm cartra ar y blaen, symudiad gwych lawr yr asgell chwith. A Paulo Mendes yn rwydau 6 gol ar tymor, efallai sa Jones i gwneud y well drwy goes ar athu. Simpson i Arsan, Davies dyn ni'n derhediad tu cefn i Wes Baines, dio ddim yn cam sefyll. Braich Baines yn gofyn am y Llyman. Davies yn torri mewn ar ei droed. Davies! Yn union i'r sgôr. 7 munud ar ôl i Aberystwyth yn ar y blaen. Mae'r derwyddon yn gyfartal. Davies yn amseru rediad yn berffaith. Torri ar draws Wes Baines ac yn plannu'r bêl. Heibio i Connor Roberts. Jenkins yn clirio. Ramirez. Dan bwysau gan Price a Jones, yma heibio i'r ddau. Davies tu mewn, cyflaf yma am ail i James Davies, ond yn tynnu yr ergyd heibio'r postyn pella. Dihangfau'r tîm cartra. Cartwright i Arsan, sy'n brasgamu ymlaen tuag at y cwrt Cosby. Yr ergyd yn taro yn erbyn Jones, 4. Yn ceisio ymdeibio i Baines. Mae'n thynnu ar draws y cwrt 6, a mae'r bêl yn mewn oddi ar Matthew Jones ar golwr. Na, un o lawio yn ôl Rob Jenkins. O pam nath o ddim tynnu hon yn ôl yn gynt. Oddi ar Stewart Jones. A na hi mae'n taro ar fraich. A'r dyfarnwr dal i chwarae. Ond wedyn yn penderfynu fo hwnna wedi taro i fraich a dim gol. Letshawst yn wych tuag at Ramirez. Cyfle yn dibio i Jones. Ramirez ar droed chwith. Ac unwaith eto, heibio'r postyn. Aston ar gig cryf uniongyrchol tuag at y Cewri. O, mae Adam Hughes di gadael i. A mae Connor Roberts di cael ei giro am yr eildro. 8 munud i mewn i'r ail hanner. Smonach llwyr. Diffyg cyfathrebu rhwng Hughes a Roberts. Y ddau ar fenthyg o'r Seintia Newydd. Gol gynta'r tymor i Aston. A derwyddon ar y blaen yma. Ar gwellan y parc. Ramirez. Torri mewn. Heibio i Richie Ricketts. Yn brasgamu ymlaen tuag at y cwrt Cosby. Rhyddhau James Davies sy'n thynnu hi i'n sgwar i Cody Roberto. Mae Cody Roberto di rwydau drydydd o'r tymor. Trydydd o'r noson i dîm Hugh Griffiths. Sounds fydd y triffwynt yn ddiogel bellach. Jones ar gig gornel. Tuag at Mendes. A'r beidwyd o Dido gan Jones a Lee Jenkins. Yn gwneud smonach o'r ail gyfla. Mendes bwerus o beniad. A Lee Jenkins yn holli hwnna. Mae rhaid ni dechrau meddwl mwy amdani rwan, ond bwysig aros yn y gynnydd, ond dyn ni efo fixtures Andros y Galed yn dod i fyny. Mae gen i Cey Conna, mae gen i Bala, mae gen i Seintia Newydd 2 waith, so mae'n bwysig i gael y pwyntiau ar yn fuan, ond cymryd bob game fel mae'n dod ato ni, paid i meddwl rhy bell o flaen i chi ac cadw'r ffocws mawr sydd ganddyn ni ar y funud. Di bethau jyst dim yn dropio ni, sa'n ni di sgorio'r ail gol heno. Di weld sa'n ni di mynd i gyro 3-4, blaw ifs and buts. Di o ddim yn digwydd i ni, a di wedi digwydd i ni ys tair wsos, so da ni yn ni. Simple as. Yeah, it was just a move that we'd worked on, and it just caused a little bit of confusion, a little bit of panicking. You know, it went in, thankfully it was the second goal as well, so it was really important to get that one in, and then we kicked on with the third. Game nesaf Caerdydd, di'r game bwysig. Dyn ni chwarae unwaith eto, chwarae wythnos diwetha, chwarae nhw eto i gweld bwysig yn y chweched safle yna. Ac yn y lot arni, dwi'n meddwl ni ddim cael rhai penderfyniad yn ebyn o'r diwetha, so gobeithio mae bob beth yn teg tro yma.